Azul fell-awen. Azul fell-ak a gma. Assalamu ɛlikum. D kečč i yerẓan aqerru-nneɣ s tebratin, s les vidéos. Ancien maquisard tura keččini? Ah non, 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 je suis pas ancien maquisard. Amek arma tettdemandiḍ ihi l'appartement? Swaswa, ouais, ouais, swaswa. Xedmeɣ la demande bac kan ad d-tefkem la licence n la Stora, ur tt-id-tefkim ara. Ɛawdeɣ xedmeɣ la demande bac kan ad d-tefkem la licence n taxi, ur tt-id-tefkim ara. Ɛawdeɣ xedmeɣ la demande bac kan xedmeɣ la licence n ttberna, ur tt-id-tefkim ara. T'es pas ancien maquisard, ad tettdemandiḍ la licence. Ah oui, safi siwa les anciens maquisards ara iɛicen di tmurt-agi-nwen. Rǧu dduɛa ihi. Ok. Ṣaḥ. Awi-d kan ihi anwa-ya. Qqim kan. Qqim da dduɛa. Lwataiq-agi tesɛiḍ akkagi. Ata ccɣel, ata wayeḍ, ata wayeḍ, ata wayeḍ, ata wayeḍ. Ihi ad tt-id-tefkem, ad tt-id-tefkem ara. Je ne suis pas un ancien maquisard, mais même l'ancien maquisard